Baik, kita bersama dalam segmen Bisai Tahtu pada pagi ini, signifikan haji, apa yang akan dibincangkan dan juga diperjelaskan. Inilah yang kita bawakan bersama narasumber kita. Alhamdulillah, di sebelah kiri saya Yang Mulia Tuan Rosli Bujang, seorang kaunselor profesional. Seperti biasa kita hadirkan pada pagi ini dalam segmen Bisai Tahtu memperkatakan mengenai dan signifikan haji. Assalamualaikum Tuan Rosli. Waalaikumsalam. Apa khabar pagi ini, sihat ya? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Hari ini 10% saya nampak lebih muda sedikit ya. Iya kan? Mungkin warna yang dikenakan hari kan ya. Mungkin. Apa kabar Tuan? Alhamdulillah bagus. Alhamdulillah sihat ya. Jadi pada ketika ini musim haji ya, dapat kita dirasakan di negara kita ni Brunei Darussalam ya. Dan alhamdulillah juga jemaah haji kita ni semuanya pun sudah diterbangkan ya ke tanah suci, dan laporan terkini yang kita didengarkan pada ketika ini mereka menjalani aktiviti-aktiviti seperti menziarahi ya tempat-tempat bersejarah di tanah suci dan mempertingkatkan amal ibadah lah ya, kesempatan mereka berada di sana ni. Jadi syukur alhamdulillah untuk segmen Bisai Tahtu minggu ini sesuai dengan musim haji ini, kita ni akan memperkatakan mengenai signifikan haji ni. Sudah tentunya topik ini akan dilihat dari perspektif yang berbeza insya-Allah ya. Dan akan insya-Allah meninggalkan banyak manfaat dan juga meningkatkan pemahaman kita inilah mengenai dengan ibadah haji. Memulakan wawancara kita ini seperti biasalah kita persilakan terlebih dahulu Tuan Rosli ini untuk memberikan penjelasan awal apa sebenarnya ruang lingkup perbicaraan kita ini untuk kali ini. Silakan Tuan. Terima kasih. Alhamdulillah seperti dalam mukadimah tadi tu bila sampai saya bila tadi masuki musim haji ini bukan saja rakyat dan penduduk Ketan yang berrezeki lah untuk pergi menunaikan fardu haji, tapi sebenarnya yang lain ini pun semua secara langsung dan secara tidak langsung sebenarnya katanya terlibat sama untuk mengambil hikmah. Jadi itulah ia punya keyword lah, hikmah tu. Kalau macam haji ni kan sekurang-kurangnya ada 3 aspek atau 3 ilmu yang perlu kita ni kuasai untuk mendapatkan haji yang berkualiti itu. Pertama tentang ilmu tauhid. Artinya untuk pengesahan Allah Ta'ala semana pengalaman batin kata ni di sana. Perjalanan itu sebenarnya adalah perjalanan batin. Kemudian yang keduanya dari segi ilmu fikih atau tentang hukum hakamnya, cuma kata ni supaya sempurnalah pekerjaan haji kata itu. Pada aspek yang ketiga itu hikmah, hikmah haji ini yang agak jaranglah diperkatakanlah, dan khusus dalam perbicaraan pada pagi ini saya mau melihat aspek hikmah ini daripada aspek psikospiritual, psikososial, psikospiritual, maksudnya aspek kejiwaan, kemasyarakatan daripada aspek haji ini. Nanti sebenarnya ini anda agak sering juga lah dikupas secara spiritual, tapi pagi ini saya memberikan fokus kepada sana aspek-aspek ini, aspek psikospiritual atau aspek kerohanian, kejiwaan dan sekaligus kerohanian yang berlaku dalam musim haji ini. Bukankah haji ini kan salah satu daripada kata ini punya asas-asas yang agama kata inilah. Dan kalau kerja betul signifikannya cuma untuk orang menunaikan haji, sayang gitu macam yang naik haji ini ambil 2 juta seluruh dunia lah maksudnya tu, dan penduduk seluruh orang Islam katakan ambil 2 bilion, berapa persen saja orang yang mendapat hikmah di sebalik itu. Tapi ternyata bila kita dikaji lagi secara mendalam, sebenarnya hikmah daripada haji ini semua kata ni baik yang pergi menunaikan haji ataupun indah dan ini sebenarnya akan mendapat manfaat bila kita memanfaatkan sepenuhnya perkara yang berkaitan dengan haji ini. So ada bila saya katakan manfaat apa tu, macam saya ni saya dalam kaji kita saya baru macam agak terkesan lah macam betapa sebenarnya ini melihat kepada kesibukan kita ni kehidupan dunia kita ni kemudian kemajuan ilmu pengetahuan lagi yang ada berlaku pada hari ini. Ada perkataan Masjidil Haram dalam Quran. Ini sebelum tadi bercakap tentang masalah haji, ini salah satu daripada amazing fakta-fakta yang sangat dahsyat menarik ada dalam Quran ini yang ada kaitan dengan haji ini. Bila dalam Quran itu disebut Masjidil Haram, Masjidil Aqsa. Masjidil Aqsa disebut sekali saja. Tapi dalam sebutan Masjidil Haram itu ia disebut dulu dalam surah At-Taubah ayat 28. Lepas tu the next ayat yang mengatakan tentang Masjidil Aqsa ada dalam surah Al-Isra ayat 1. Subhanalladzi asra bi 'abdihi ilal Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa. Ini ada yang fakta yang ni kalau yang kata ni kelurusan dia juga ada yang sangat menarik
ternyata jarak daripada ayat Allah Ta'ala menyebut Masjidil Haram ini sampai tadi disebutnya Masjidil Aqsa ni ada terdapat 667 ayat semuanya, Pak. Dibaca sampai 667 sampai tadi Masjidil Haram tadi dia baca 6 ayat selepas 667 ayat sampai kepada Masjidil Aqsa. Ternyata hari ini bila kita Google Map kan, rupanya jarak itu ia juga sama jaraknya daripada Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa 667 batu. Kalau Quran tadi baca ayat yang ke 667 daripada surah At-Taubah 28 ya, diurut sampai 667 ayat semuanya. Oh ni atau apa? Secara kebetulan ni. Tadi mengenai kebetulan ada kaya kebetulan tapi memang sudah artinya banyak keajaiban Al-Quran itu mukjizat Al-Quran itu sampai hari ini. Dan haji ini pun haji itu sendiri pun ada satu mukjizat yang tersendiri, Pak. Dalam kehidupan harian ini yang kata ni macam sebab individualistik, semuanya akan mementingkan kepentingan sendiri supaya apa tu isu LGBT ini hanya disebabkan oleh individunya tu. Ia yang baginya human rights itu ia yang penting. Padahal dalam kata ini mementingkan kepentingan sosial, kepentingan keseluruhan. So kehidupan harian yang semakin serba kompleks apa ni, tapi ternyata ritual ibadah haji yang kita lakukan hari ini sebenarnya sangat-sangat kita perlukan lagi kehidupan tadi hari ini, Pak. Makin tadi moden, makin tadi banyak kita ni memerlukan perkara ini. Artinya inilah yang kita bincangkan pada bagiannya bahawa ibadah haji itu walaupun dalam bentuk ibadah dan syukur alhamdulillah sebagai umat Islam itu kita ini sudah ditentukan, diwajibkan lah oleh Allah Taala itu setiap tahun itu setiap masuk sejak bulan Dzulqa'dah sebutan kita ini kita ini sudah berbondong-bondong untuk mengerjakan ini. Dan masuk nanti bulan haji bulan Zulhijjah insyaallah tadi akan masuk. Jadi ada dalamnya ritual-ritual. Nah, ritual-ritualan itu macam ukuf, tawaf, sa'i apa ni. Pasti di akhirnya kadang ada lagi berlaku hari raya haji ya. Sana tu ada konsep-konsep yang sangat signifikan dalam aspek-aspek psikologi. InsyaAllah ni mungkin insyaAllah akan saya kupas pada pagi ini lah. Macam mana supaya kita ni benar-benar mengambil hikmah. Artinya bukan hanya orang yang pergi haji, tapi orang yang pergi haji dapat haji, kita di sini pun mendapatkan manfaat hikmah di sebalik pekerjaan ibadat haji itu sendiri. Betul. Okey, itu dia antara yang telah pun dijelaskan ya, mukadimah bagi sertifikat haji. Jadi dengan kehidupan kita ni harian ini serba kompleks dan dinamik, rasanya cukup menarik jika tuan dapat mengongsikan relevan ibadah haji ini di celah-celah kemajuan dan cabaran yang ada. Okey. Alright. Ya saya terima. Kalau haji itu memang sudah sebenarnya yang tadi dia lagi diragukan lah. Memang sangat-sangat relevan. Bukan hanya haji, apa saja aspek-aspek peribadatan yang disuruh Allah Taala melalui Rasulullah SAW itu kepada kita ini sebenarnya semua itu masih sangat relevan, bahkan sebenarnya untuk kepentingan kita ini juga. Ini beberapa hari lepas sekali ada message yang viral ada pasal Cumanya betapa macam mana panar tak Islam itu yang apa kuyuk anjing tidak dibenarkan dalam rumah, sedangkan kucing dibolehkan. So diorang kaji, ada saintis mengkaji rupanya air liur daripada anjingan ni bila ia yang menggila apa saja digilanya, termasuk tak kalau menggila orang tuan rumahnya tu karena digilanya rupanya kalau dibiarkan dalam beberapa saat ia akan membentuk meninggalkan macam-macam bentuk bakteria, kuman-kuman yang boleh menimbulkan penyakit. Anjing ini tadi, dorang kaji. Ya sebab itu ia dilarang dalam rumah tu. Sedangkan kucing ini tadi macam mana pun dia menggilat bila dibuat dalam under mikroskop tidak ada apa-apa, biasa saja. Sepertinya itu ni hal-hal ini yang membuktikan macam hari ini makin maju, semakin jauh kemajuan sains pengetahuan kita ni dalam ilmu pengetahuan ini semakin Islam itu semakin benar. Dan termasuk tahajud ini juga salah satu isu yang besar, aspek yang besar dalam hajiannya, aspek itu pengorbanan kata ni. Atau yang di climax itu tu bila kita menjadi haji itu atau berlaku pengorbanan di sana. Nabi Allah Ibrahim yang pasal yang beliau diarahkan melalui mimpi hidupnya beliau anaknya Nabi Allah Ismail dalam itu. So ini satu pengorbanan. Dan kesatuan unity. Bila tadi bayangkan anda pernah ada orang dalam perkumpulan perhimpunan 2 juta masyarakat itu dengan arahan Allahu Akbar dalam sembahyang, semua akan rukuk sujud membuat pergerakan yang sama. Ini sebenarnya satu keadaan yang sangat luar biasa. Kalau dilihat daripada perspektif lain, ini satu hal yang mustahil anda dapat terjadi. Tapi ini yang sudah mekanisme yang diaturkan Allah Taala untuk mengatur kenikmatan manusia ini. Artinya bila dalam keadaan dunia harian macam
dunia moden, pentadbiran moden yang hari ini seolah-olah macam angkat tangan sudah untuk menangani permasalahan umat manusia hari ini, Pak. Masalah green berlakunya pencemaran udara, kemudian keruntuhan global warming, keruntuhan akhlak, semua apa ni. So dalam keadaan kehidupan moden yang tadi angkat tangan lagi dapat berbuat apa-apa, tapi agama kita ni tetap memberikan satu alternatif, bahkan dijadikan sebagai satu rutin peribadatan untuk menjamin kemaslahatan kebaikan umat manusia ni. So haji ni salah satunya lah. So artinya yang apa tu, kalau kata ni macam haji itu sendiri memberikan jawapan terhadap semua persoalan manusia pada hari ini. So artinya secara ringkas, artinya haji itu memang macam mana pun usulnya agak ganjil lah, melalui ritual-ritual tadi itu, melalui pasal ukuf, duduk apa. Ya sebenarnya satu hal yang masih relevan dan kita ni perlukan sebagai manusia. Islam itu secara tidak langsung memberikan jawapan terhadap permasalahan, persoalan yang sedang berlaku pada masa ini. Baik, alhamdulillah ya. Begitulah ya, relevannya ibadah haji memang sehingga ke hari ini ya. Dan yang menjadi keutamaan kita ni ia adalah kewajipan kita ni ya, selaku seorang Islam, bagi mereka yang berkemampuan untuk melaksanakan ibadah haji ini tadi ya. Kita yakin dan percaya sebenarnya ni bahawa ibadah haji itu masih relevan ya dengan kehidupan kita pada hari ini, malah sampai bila-bila, maka sudah tentunya ianya mempunyai signifikannya yang tersendiri ni ya. Jadi berbalik sebulan ni Tuan Rusli ya, kepada tajuk kita pada hari ini ni, relevan signifikan haji maksud saya. Jadi inilah fokus utama perbincangan kali ini. Mungkin boleh memberikan pencerahan mengenai dengan tajuk ini ni, signifikan haji. Alright. So ini sebenarnya tumpuan yang ingin saya perkatakan pada pagi ini mengenai dengan betapa haji itu sebenarnya sangat signifikan dalam kehidupan umat manusia hari ini, bukan hanya kita ini, tapi ini syukur alhamdulillah berlaku kepada orang Islam. Sebenarnya seluruh umat manusia pun boleh memberikan dapat manfaat daripada perkara ini. So bila kita ni balik semula peristiwa itu bila Nabi Ibrahim tadi itu ke sana. Jadi tak berlaku di sana, semua itu adalah proses penyucian, pembersihan diri, penyerahan diri kepada Allah SWT. Tapi itu dalam masa yang sama ego katanya itu, which is yang akan dimanfaatkan oleh syaitan ini. Jadi apa yang berlaku sana adalah satu bentuk perjuangan lahir dan batin kita ni selama berada di sana tu. Cuba saya macam saya bersatukan satu persatu lah. Tadi mulakan daripada memakai pakaian ihram tu. So bila tadi memakai pakaian ihram tu, sana sudah berlaku satu peralihan mentaliti kita ni bila memakai pakaian yang tanpa jahitan, warna putih saja, atau sudah membaikan kata ni, ya tahaninya ni kata ni bahawa macam mana ujungnya juga kata ni akan semua akan lari pada kematian tu. So di sana tu sudah dibayangkan, ya dah sudah ni kamu ni there's nothing, jadi tidak ada apa-apanya So itu hikmah yang antara yang terawal yang boleh kita ni ambil. Jadi bila kita dalam keadaan macam tu kini masih dapat mensyukuri, bersyukur apa dengan keadaan kita ni, bahkan membuat persiapan lagi selepas bahkan dia akan insya-Allah akan membentuk peribadi perilaku yang lebih baik lagi. Lepas tu kita ni lepas sudah masang niat apa tu lain lagi segala macam larangannya. Kemudian tadi akan memulakan dengan ukuf. Ukuf ni secara tadi berhenti ataupun merenung lah secara mendalam lah. So kalau istilah dalam psikologi pada masa ini dipanggilnya mindfulness. Okay. Anak-anak muda sekarang dia lebih kepada ni, tapi ternyata dalam kata ni batas sudah dia ukuf ni berhenti saya merenung saya dan intensifkan zikir kita itu, dibanyakkan berzikir. Jadi tentu the pointnya sana tu berhenti merenung dengan mendalam tu So di sana sehingga kata ini mendapatkan satu bentuk cilik akal. Artinya sebelum kata ini membuat keputusan atau renungkan secara mendalam segala persoalannya, apa punca permasalahan sebenarnya kata ini renung. Tapi itu dalam masa yang sama tu kata ini mesti berusaha untuk banyak-banyak mengingati Allah Taala tu, zikir itu. So itu ukuf itulah. So artinya ukuf yang saya tadi ni ukuf ni kalau itu secara harfiahnya, secara maknawinya tu bukan hanya masa haji itu. Kata ini pun hari-hari biasa ni pun tadi perlu juga ukuf itu, berhenti dan merenung, introspeksi diri. Itu ada kan tu merenung ke dalam apa sudah macam mana sudah pencapaian ke masa ni, apa sudah persiapan kata ni, muhasabah diri. Dan bahkan lagi kita ni orang Islam ni jangan hanya berhenti perancangan 5, 10, 15 tahun perancangan kata ni sampai ke akhirat. Apa sudah persiapan kata ni untuk menjadi ahli syurga. Kalau tidak ada bersiap untuk ke sana artinya nauzubillah min zalik menjadi neraka tu. Jadi
jadi konsep ataupun hikmah wukuf itu boleh berlaku pada masa ini. Dan bilanya saya berhenti itu mindful, kalau dia bisa mindful itu. Jadi kita berhenti itu semua perkara dalam kehidupan tadi boleh kita ni ukufkan, Pak. Maksudnya tadi berjalan, jogging pagi-pagi berjalan, ataupun tadi boleh merenung, ya Allah, masih dapat berjalan, dapat menikmati udara, macam mana oksigen yang 0.87% ni, adita udara perundungan-perundungan macam itu kalau terus terjadi, itu akan menjadikan kita itu lebih dekat Allah Ta'ala. So itu hikmah daripada ukufat itu. Kemudian yang ketiganya tawaf. Nah ini lagi dahsyatnya kalau akan banyak kupasan-kupasan tentang tentang awaf. Dia satu hal yang sangat menakjubkan bahawa manusia yang boleh 2 juta tu boleh berputar dalam gerakan yang serentak, putaran dari anti-clockwise macam itu. Ini sebenarnya tapi hikmah yang besarnya di sana, ya tentu Kaabah tu kan itu tumpuan perhatian ke sana. Katanya bukan menyembah Kaabah, tapi Kaabah itu dalam hati kita ni ada juga lagi Kaabah lagi tu kalbu kita ni macam Kaabah je tu kalau dia mengapa macam tu. So artinya pengajaran yang besar di sana itu adalah untuk kita ni segala-gala kehidupan tadi ini semua itu semata-mata karena Allah Ta'ala. Allah Ta'ala sentiasa kita ingat, cuman dalam keadaan, dalam situasi apapun juga, kata dia itu akan sentiasa ingat kepada Allah Ta'ala itu. Itu tumpuan kita itu. Jangan lari daripada tumpuan itu. Kalau tadi terkeluar, ahania tersasar saja, indah lagi ingat Allah Ta'ala. Nah, itu tahmatan itu. Okay? So, ini yang mau dia. Jadinya, artinya sama je macam wukuf tadi. Tawaf ini pun, tadi juga perlu, setiap hari itu perlu mengingat kepada tawaf itu. Jangan palingkan perhatian kita itu sekali-kali daripada Allah Ta'ala. Setiap nafas kita ni, setiap ingatan kita itu, semua akan mengingatkan, membayangkan kita, mengingatkan kita ni kepada Allah Ta'ala. Kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Ya. Kemudian yang saya masuk kepada sa'i. Sa'i itu ini yang sangat fizikal ya, macam ya kita ni akan ya sebenarnya bukit kecil pelang saja tu, bukan, jangan juga dibayangkan gunung-gunung. Kalau ada saya membaca mendengar saya YouTube itu orang yang barat masuk Islam, jadi dalam penceramah-ceramah tu ya kena bayangkan naik gunung, naik bukit di sa'i. Bila sampai ke sana tidak ada bukit atunya. Ya macam perasaannya ada. So artinya bukan itu yang apa yang terjadi sebenarnya adalah proses kata dia itu, proses itu dari berturun naik itu selama banyak 7 kali. Dan 7 ni angka yang sangat signifikan. Tahu kata 7 kali, kita itu naik saya itu pun 7 kali, melontar jumlah pun 7 kali juga. So semua ni sa'i itu sebenarnya adalah alasannya, pengajaran yang besarnya itu adalah untuk kita ni kerja keras, Kayak untuk mencapai sesuatu, kerja dan jangan putus asa. Jangan tadi usaha. Ini pengajaran yang sangat besar dalam adalah jangan tadi usaha, dan artinya dan juga kata bahawa katanya semua ini akan sentiasa diuji Allah Taala. Hasiban nasu ayatsuku hum la yuftanun. Apakah kamu menyangkanya kamu sudah beriman sedang kamu diuji? Artinya kata manusia ini memang akan diuji Allah Taala. Tapi jangan tadi putus asa. Pasal apapun ujiannya itulah sesuai dengan keupayaan kita ni. La yukallifullahu nafsan illa usaha. Yang akan menguji melainkan sesuai dengan kemampuan kita ni. Suatu hikmah daripada aja itu. Akhirnya bila kata ni bekerja keras, tadi dah pernah putus asa, dan insya-Allah akan membentuk satu mindset yang akan akhirnya itu kita akan berserah diri hanya kepada Allah Ta'ala. So ini konsep-konsep ini kalau diamalkan insyaAllah akan dahsyat dah. Kalau kita ni renung kehidupan umat kita ni, kehidupan harian ya, aspek-aspek cemaran ini, cabaran, dinas itu yang macam makin kurang dalam kehidupan harian ini. Masalah generasi-generasi baru, ibu bapanya sudah cukup, jadi dia kadang-kadang terlampau memanjakan anak-anaknya tu. Dan membiarkan dia mengeluarkan segala bentuk cabaran, permasalahan itu supaya anaknya ini senang sebab. Tapi tentu kesenangan, kecukupan ini itu yang kadang-kadang boleh spoil anaknya tu. Nah ni kita ni alam agama kita ni sudah ada mekanismenya untuk Allah Taala tu kita ni melakukan semua tu dan segala cabaran-cabaran itu kita hadapi itu. Sebab tu ada sekejap itu ada rancangan-rancangan macam contohnya ada perancangan yang saya terbaca dalam itu ya, tawaf itunya istilah orang dia akan berlari bersabar, dia menahan saja lantai itu yang bergerak. Contoh mengelilingi Kaabah tu. Ya ini tujuannya tu macam untuk memudahkan. And so on semua perkara tu rasa panas itu dapat dikurangkan. Tapi isunya di sana kalau tak semua ini terjadi kan, tidak lagi ada elemen-elemen cabaran itu, tidak ada elemen-elemen kepayahan di dalam itu. Artinya semua ni
Ketani itu datang belajar daripada kesilapan, betul. daripada kepayahan. Kalau semua hendak dipermudahkan. Semua akan dipermudahkan. So artinya kepayahan itu, jabaran itu yang membentuk Ketani itu sebagai individu yang berkualitas itu, insyaAllah. Dan sama je lah, dia Ketani itu disuruh untuk melontar jamrah itu sebenarnya itu adalah untuk membuangkan, Ketani mengusir syaitan. Tapi sebenarnya bukan syaitan sana tu. Yang Ketani perlu usir itu syaitan yang ada dalam diri Ketani itu. Itu yang Ketani buang itu. Ada kaedah-kaedah dalam psikologi lah, satu bentuk intervensi ya, untuk Ketani buangnya. Kalau ada masalah macam Ketani dia bila dia boleh bayangkan masalah kamu sini ada tu popnya, masalah itu hilang macam itunya. So artinya ada konsep syaitan tu Ketani melontar syaitan terapi di sana. So artinya dan kepentingan Ketani itu berubah, jangan unsur kepentingan yang menjurus kepada diri sendiri itu ubah kepada kepentingan sosial, kepentingan lebih spiritual, lebih ramai lagi. Ya. Itu dia antara signifikannya yang telah pun kita ketahui, dan juga saya tertarik dengan mengenai dengan ukuf tadi ya yang Tuan sampaikan. Rupanya apa yang Ketani laksanakan dalam ibadah haji Ketani ada kesinambungan dan juga boleh Ketani praktikkan dalam kehidupan harian Ketani yang Ketani dah tahu, dan saya sendiri pun dah tahu, baru hari ini saya tahu. Kalau ukuf itu kan Ketani ukuf berhenti sejenak, Ketani renungkan. Itu yang tiba-tiba saya macam okey, sangat menarik perhatian kita. Itulah sebenarnya dengan adanya kepentingan untuk Ketani mengikuti segmen Bisai Tahtua ni, memberikan satu suntikan kepada Ketani yang mana Ketani dah tahu dan sebenarnya ada hubung kaitnya dengan yang Ketani praktikkan setiap hari. Jadi di sini lebih kurang 4 minit ya Tuan mengenai dengan rumusan segmen yang kita bawakan pada hari ini, iaitu signifikan haji. Mungkin Tuan boleh mengongsikannya. Alright, terima kasih. Itulah highlighting itu tidak. Itulah kadang saya pun kalau kadang membaca buku biasa tu Indah Juan ni ada celik akal tu pembaruan tu. Oh ternyata itu tu. Kalau Indah sia-sia je tu. Kalau ia cuma haji itu dikhususkan untuk orang menunaikan fardu haji, what happen yang kata ni yang lain ni. Ternyata konsep-konsepnya hikmah-hikmah tu kata ni boleh menggunakan sebenarnya. Jadi sebagai sebenarnya dalam mana ni saya tadi elemen paling besar, aspek yang besar dalam ibadah haji ni adalah pengorbanan nantinya saya tadi pengorbanan, kemudian kerja keras di dalam itu. Dan kalau di luar negeri di negara-negara yang maju yang sudah serba cukup, ada orang ni sampai sepasa mengadakan latihan training untuk menjadi hardiness training untuk menjadi tahan lasak misalnya, dan latihan untuk menjadikan dia mempunyai empati yang tinggi. Sebab perkara ini sudah hendak lagi ada dalam secara semula jadi dalam kehidupannya, sehingga terpaksa dia adakan latihan-latihan khusus-khusus khas. Dan sedangkan Ketani alhamdulillah Ketani punya prinsip-prinsip peribadatan cuman yang boleh membentuk Ketani menjadi lebih baik itu. So dalam secara ringkasannya ada 3 hal yang boleh yang saya boleh ambil rumusan besar. Pertama tu haji ini menunjukkan Ketani itu satu mengajarkan Ketani komitmen. Komitmen ni komitmen Ketani untuk melakukan sesuatu itu. Artinya dengan komitmen ini insyaAllah Ketani akan menjadi budaya. Kemudian kawalan dia. Tadi pertama dari komitmen, yang kedua tu kontrol, kawalan. Sebab dalam Ketani mengerjakan aja itu ada hal-hal yang Ketani boleh buat, anda boleh buat, dan lain lagi sesuai dengan kemampuan Ketani. Dan ketiga tu cabaran. So 3 ni, komitmen, cabaran, kawalan ini tadi. So cabaran itu ni haji itu antara ibadat yang sangat fizikal lah bandingkan ibadat lain. Ketani berpuasa, menahan diri selapar, solat tadi, solat sembahyang betul. Tapi haji ni sangat fizikal secara keseluruhannya. So ini aspek-aspek yang sebenarnya sangat memberikan kesan yang sangat besar lah kalau Ketani ambil dengan sebaik-baiknya. So secara ringkas artinya Ketani perlu melihat hikmah di sebalik katanya. Saya kira itu haji ni ilmunya itu ada berkaitan dengan ilmu tauhid, ilmu fikih, tapi yang jarang kata di kupas itu ilmu hikmah. Ketani mengambil hikmah daripada ibadah haji ini. Dan kalau kita sudah mendapatkan infak tadi itu macam hikmah ni ukuf itu, Ketani perlu aplikasikan dalam kehidupan Ketani. Dan sehingga Ketani mempunyai lepas tadi Ketani akan besar diri sepenuhnya kepada Allah. Dan ingat tawaf itu Ketani apapun Ketani Allah itu akan sentiasa dalam menjadi anchor Ketani itu untuk mengenai Ketani. Dan akhirnya tu apa niat Ketani itu ujungnya berakhir dengan keikhlasan. Perbuatan Ketani itu penuh dengan ketaatan. Perjuangan Ketani kehidupan yang penuh dengan kesabaran Ketani. Dan ringkas ujungnya sekali tentu apapun yang Ketani buat itu Ketani akan menjadikan individu itu yang akan sentiasa menyerahkan segala-galanya itu kepada Allah SWT. Alhamdulillah ya, luar biasa sekali. Jadi itulah yang dibawakannya pada pagi ini berkenaan dengan signifikan haji ya. Pertama tadi komitmen ya yang dapat dirumuskan, kontrol,
dan juga akhirnya tadi adalah cabarannya ya. Memang haji ini memerlukan komitmen yang sangat tinggi ya. Bayangkan sahaja menelan perbelanjaan yang sangat besar ya, diterbangkan ke tanah suci. Di samping itu juga kita ya memang difahamkan ya, tahun-tahun mempunyai kota-kotanya yang tersendiri ya, dan masing-masing pastinya penuh pengharapan ya untuk menunaikan ibadah haji ini. Begitu juga kontrol tadi ya, apa yang boleh kita lakukan di sana, apa yang tidak boleh kita lakukan, dan memanglah mempunyai cabaran-cabaran yang tersendiri ya. Bukan kita ni saja yang menunaikan ibadah haji, seluruh dunia ni, bayangkan ramainya di sana, masing-masing pengharapan kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi mengharapkan ya, dengan kita dapat mengambil hikmah dan juga memahami ibadah haji itu tadi ya, kita ini tidak hanya tinggal meninggalkan, tidak hanya tinggal menunaikan haji sahaja, kita ini balik daripada haji itu nanti dapat memberikan kesan yang mendalam kepada diri kita ni. Apapun ribuan terima kasih kita ucapkan buat Yang Mulia Tuan Rusli Bujang ya, dengan perkongsian pada pagi ini, dan insya-Allah jika ada kesempatan kita ini akan bersama lagi di lain waktu, di lain masa, mungkin dengan perkongsian yang lain pula ya. Sehingga waktu itu tiba. Terima kasih Tuan Rusli. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.